y a encore un conteneur, comme ça. Et c'est même pas des impacts. Parce que il accepte. Wow. 3 appels. On est pris 3 appels. C'est pas un lit de contenir. C'est pas très. Ça va vous donner 6 heures. Ah, il y a même des éclairs qui sont. Ah, mais c'est bon, il va carrément là. Et on doit y faire quand même. Ok. Ah, mais par contre, à Marseille, il pleut très très fort. Puis en 2 ans, il pleut même pas du tout. C'est comme ça. On se compte. Ouais, c'est bon. Je trouve que c'est bon.
les deux éclairs isomètres. Ah, je pense que les éclairs négatifs, parce que là, je les vois pas du tout. Mais par contre, j'ai eu les éclairs positifs quand même. C'est étrange. Avec les éclairs négatifs, on voit pas tout. Ah non. Ce Pokémon, c'est encore l'éclair négatif. Ça, c'est l'éclair négatif. Wow, un éclair positif. Au-dessus de 23 ans. Ah, je pense qu'il y a ah, mais il y avait aussi un éclair négatif. Encore un éclair positif, négatif. Bref, un éclair neutre. Dessus. Et pourtant, c'est même pas affiché sur Internet Maps. Mais pas du tout. Bon, encore un éclair positif qui est tombé au nord. 4,85. Attention les yeux. Ah, bah ça par contre c'est un impact, c'est marqué. Un impact au fond. Attention.
2 conteneurs. C'est parti, c'est un orage actif. Mais ça va être quand même un orage modéré parce que ça fait pas des... Ah oui, c'est un impact. Encore un conteneur, attention. Ah bah, encore un conteneur. J'ai capté comme ça parce que j'ai pas eu le temps pour chercher un orange. Et juste ça, j'ai plus de batterie. Ah donc j'ai, pour pas rater les orages, j'ai décidé de filmer dans cette position. C'est ça pour un risque. Ah, encore un conteneur, c'est parti. Alors, non, encore un autre là.